Assalamualaikum hai intan payung, salam dari lon Cino ke Gata, di Pidi Jaya tempat tinggal lon. Hai bungong dusun yang cantik rupa, ke adik Maria lon 7 pantun, sebab di ulun kata karasa lun kalan gata tengah mepantun, lepang alun tamu suara. Tak malam putih lun ubat tupung, yang padengan lun tak jalin cinta, cuman ke gata yang ulun sanjung, dajud berlangsung lun jaba pehang. Awate tak mebahate lun, di sinan phone di teka rasa, tan se angin posi jutu bolon, wae adolon menan lun rasa. Baki bancara lun tayang langsung, ni barakan lun zubir zamuna, cuman dipegang le yang kunjung, wae adik lun di melabo dua. Jino hai adik lun tayang langsung, peke adolon kana so tanda, sampai singa kecewa ujung, meran adik lun karena cinta. Lelaki meahai abang betung, kan maksud di lun jago can gata, sampai dawa gata dengan lung, wae adun lun ikhlas saja. Abang kuala saingan betung, penebi kelung adik Maria, kain goda anak tersanjung, kadang adolon geprelen teka. Memada ono ulun mepantun, kalulung kunjung si bungong kuntung, mudah-mudahan gebala pantun. Assalamualaikum Bandung Rakalun, Assalamualaikum Bandung Rakalun.